Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Pali mawu amene ali amphamvu kwambiri ochokera kwa Sufyana ath-Thawri amene mafuna kuti tigawane tsiku la lero. Lero ndi pa 11th April 2023 komanso tikabwera mu chaka cha Hijri ndiye kuti ndi 20 Ramadan. Kulowa kwa dzuwa tsiku la lero ndiye kuti tikhala talowa mu usiku wa 21. Kusonyeza kuti awa ndi masiku 10 omalizira a mwezi uno wa Ramadan. Ndiye Sufyana ath-Thawri akutiuza kunena kuti al-bid'atu ahabbu ila iblis min al-ma'siyah. Bid'a ndiyo kondedwa kwambiri ndi shaitani kusiyana ndi uchimo. Chifukwa chonena kuti al-ma'siyatu yutabu minha. Machimo munthu amalapa, amadziwa kunena kuti izizi pamaso pa Allah ndi zolakwika, ndi amalapa. Koma tikabwera nkhani ya bid'a, la yutabu minha, munthu samalapa chifukwa amaona kuti akuchita zinthu zomwe zili zolondola. Ndipo mukawuza kunena kuti tabwerani inu mutsatire zimene Allah wavumbulutsa, komanso mutsatire zimene mtumiki wake sallallahu alaihi wasallam amachita. Qalu, iwo amayankhula kunena kuti bal wajadina abaana kadhalika yafalun, umuni mmene tawapezera makolo athu akuchita. Choncho sitingasiye ifeyo kuchezera pa 27 pokapoka, sitingasiye ifeyo kuchezera kaya pa 21 poka, kandi pa 23 poka, kandi pa 25 poka, kandi pa 29. Izizi ndi zimene makolo athu tawapeza akuchita. Ndiye tikukamba izi chifukwa chonena kuti mtumiki wa Allah sallallahu alaihi wasallam sadachezerepo usiku umodzi wokha. Masahaba ake radhiyallahu anhum sadachezerepo usiku umodzi wokha. Ndipo hadithi yomwe ndi mutawatir, tikamati mutawatir ndiye kuti adayifotokoza ndi masahaba ochuluka kwambiri. Muona kuti mmenemo zikufotokozedwa kuti mtumiki wa Allah ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan. Iyeyu amachita i'tikafu, mbindikiro, masiku 10 omalizira a mwezi uno wa Ramadhani, mpaka na iyeyu adamwalira akuchita al-i'tikafu. Kusonyeza kuti mtumiki wa Allah palibe chaka china chake chomwe iyeyu adapanga mbindikiro usiku umodzi. Ndikumanena kuti apapa ndikusakasaka Lailatul Qadri. Ndiye izi zomasonkhana ku mzikiti ndikumalalikirana, akazi usiku ndikumaphika kunjaku, zimenezi ndi zinthu zomwe zili bid'a, zomwe shaitani amazikondazo ndi zimenezo. Choncho tiyeni titsatire zimene Allah wavumbulutsa, titsatire zimene mtumiki waphunzitsa, chifukwa inu ndine tilibe nzeru zoti tikanene kuti mtumiki wa Allah adapangazo ndi zolakwika, koma ife zimene tikupangazo ndi zolondola.